Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya zati bái boináin ól? Murubbi ól gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Aijja 19 tarík, 12 mac, 2025. Onorár muúntun ailam. Maincóttun biyaram totally noóibolla. Ar biyaram óiye dé hítara dabai hádde hítarattún dabai ar há noforibólla. Háyatore lamba faibolla kissú tor torika onoráre buzái diyum. Onorá hé mozin amól goródde óile faida faiba. Ek nombóror máde añára gúm zaibar cót bain dháikka hañitó óiyore gúm zaiyum. Cítan doin dháikka óile ók, uttor dháikka óile ók, bain dháikka hañitó óiyore gúm zaiyum. Adá raitta lorasorat mazé zikká óibo ók goi, montor neçibar cót bain dháikka ói gúm zon. Yárbaade gúmottú uçíbar cót hát théngoré lari záñri óre uçón. Kiyólla hoilé uggúa maincóttun 5 litarottún 6 litar foijjónto lou táke, manúic hísafe eri. Lou hín raitbór lorasora goitté hom goijjé, bínna sóor uçíbar cót lorasora bec goitté louwe bol faibolla buli hát théngoré záñri lari sari óre uçón. Yárbaade dunú hátoré hoñcóri, dunú hát ekkán hátoré ekkán hátor talluaré dholi gorom óile sukót máde lagon. Yárbaade bínna nasta háibar cót uzón hísafe uggúa maincór uzón zetó cér óibo ók, zetó kiló óibo ók, 1 kiló uzónolla maincé, 1 kiló uzónolla 10 geram sólad hon. Yáni uggúa manúic 50 kiló uzón asé, híbattún 500 geram sólad háa foribó. 70 kiló tákile 700 geram sólad háa foribó. Sólad hádde óile háibo de hondilla hoilé diyán tálor máde, ekkán tálor máde hána loibo, ar ekkán tálor máde sólad loibo. Sólad háiya óiye baade hána hon. Sóladot máde ziín óibo ók, ziín hossár máde hom thiañt máde zuri faro, zen niki mula asé, gazor asé, fol asé, fiañs asé, baade hoppi asé, bañdá hoppi. Te héndilla ziín niki hossár máde zuri faro, iínoré hon. Yárbaade zai uggúa maincóttun fottí din zor tuwán zendilla óibo, gorom ók, cítkal ók, 2 litarottún faní bec háa foribó, 2.5 litar foijjónto, 2.5. Yárbaade 8 gónta gúm zaa foribó, gúm íba sóore zaibó, bínna sóore uçíbo, eén no de 12 baze no. Faródde óile ecáror nomás fori hána hái mottor gúm zo. Yárbaade háñça uñça goró. Háñça uñça zudi goródde óile hána háiyore bout maincé gúm za, gúm nozaiyóre háñça uñça gorón. Maiyafuain óile góror bútore háñçon, nasón, sound sári di, mobáil sári diyóre gan tale tale nasón. Morotfuain óile tó ham horos goró hísafe ocubida nái. Ar de asé roidor gorom bazaibolla gaat máde kucíc goríba. Roidor gorom gaat máde bazedde óile bitamin D faa za. Hétolla roidor gorom bazaibolla kucíc goríba. Yárbaade añára hána hái de héçe, bout kessú hána hái, kessú hánaye añárár háyatore bará, ar kessú hánaye añárár háyatore homá. Ulamaye din ókkole iín córiyotor uldha eén hoóit fare, kintu noó, sáins mozin. Eén sis asé ze sisor zoriya háyat komi zagói. Ar kessú sis asé háyatore bará de endilla sis ókkol. Kiyén hoódde óile, háyatore homaibó de kiyén hoilé, piza, piza hoó, borgor hoó, iín zudi hoódde óile, ekbar háiba de uggúa hoó ya duwá hoó, tuáñttún 11 minit háyat homi zaibói. Fórai goijjá telor búinna sis ókkol hoódde óile 12 minit homi zaibói tuáñr háiyatottún. Miçá fanír botol ókkol, ziín kemfor mazé ehón manúic beraitó gelé hába diya fót ókkol, fanír fót, fanír botol, héndilla fekét boijjá sis ókkol, iín zodi hádde óile 12 minit háiyat homi zaibói. Sigaret, zetará sigaret há, ekbar sigaret ya sigaret uggúa hók ya addán hók, 12 minit háiyat homi zaibói. Nicár faní, nicár faní hádde óile 15 minit háiyat homibóu ekbarot. Yárbaade fanot mazé háda diyóre hádde óile 9 minit homibóu. Ela ki háiyatoré homaitó só, náki háiyatoré báraitó só? Báraibálla sis óilde, oloti zodi ki duwá tinnúa oloti hoódde óile 26 minit háiyat baríbou. Badam hoódde óile 25 minit baríbou. Badam házinna bínna ek mút ek mút hon, bicí no. Yárbaade sébgula, sébgula háile 12 minit baríbou. Yárbaade kíra, kíra hoódde óile 5 minit baríbou. Sólat foijjé dé, sólat háile 9 minit baríbou. Angur hoó, yárbaade zeto gulagala asé iín hoó, háiyat baríbou. Yá añára gulagala kini nahái, oinno sis ókkol ze sis niki gaye nocó, gaalla nuksán ó, montor mukót moza, iín hái dé. Mozalla noháiyoré zodi ki háiyatolla, gar sehétolla hoódde óile onorá faidat táiba. Héndilla hoiyí dé mozin amól gorí solódde óile, incáalla, onoráttun de asé dabai, ze honó biyaramor dabai hoór, dabai háa noforibóu. Ar de asé biyaramó homi zaibói. Ar nóoiyó de ítara hé mozin solódde óile biyaram nóoibóu. Ki biyaram noóibolla só, náki biyaram uwáito só? Ín beggín añárar adot kásolotor bútore. Kiyólla hoilé, añára zeto kisímma sis ókkol hái beggún feçot za. Feç íbar zodi ki añára mogót dhula banaidde óile, dhoilla bodhoilla hái hái íbar zoma gorídde óile, endilla sis asé, ze sisor zoriya nizor gaaré nuksan goré dé híin feçe kessú nosiné. Etolla feçot dibar agottún Allataalaye añáráre mukót eén ekkán zir diyé, moza né, tita né, zal né, hóro né, hoc né, beggún forók gorír. Hétolla añáráttun beggún milai háa foribóu. Yá añára miçá bicí hái, hóro nohái. Hóro yó hoó, miçá yó hoó, tita yó hoó, zal ó hoó, hoc ó hoó. Héndilla milaiyóre hoódde óile onoráttu honódin biyaram noóibou. Héndilla bídiyo ókkol faibolla soódde óile onorá bídiyoré cíyar goríba. Fottí Ruáingar góre góre foóñse fon, añálla ekkána dua goríba. Zetárattún biyaram óiye, foicá horí asé, hoóñtte hédin bazi gorír en hoói, zit gorédde ítara añálloi konthák gorí faribá. Aññí onorár sámne házir así. WhatsApp ot mazé nombor ed gorí hotá diba, kol nodiba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.